paminto king Diyos, king siwala na may kiramdam ka. Asawang ulira na lang kawangis, at tindong ulira na lang kamaris. O patulunan ng Santa Monica, ilagin mo kikinuning sala, pasalan kapanayan mi, balik dating aklis mi. O palsintan ng Santa Monica, ituro mo king ikaing hapusan, ipanalangin mo kesana, o hinduming Santa Monica, ipanalangin mo kesana, o hinduming Santa Monica. Banagkas ni asbuko yung kapurian keka. Mangan po, Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pong taong tatu, ipanglina lang mga timbus ka ako. Uli kang Diyos ko, mabilog kong puso, malsinta keka, at ulining palsitanda kang lakwas, king sablang na, no? Pagbit kilang kong masakit, ing pamikasala ko keka, o alanghanggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangaman at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king anak ko miyuman may kasala, lain kong lisyan, kung isakwil, ing sablang makaya, yuli king dapat ay emayap. Mga ikumpisal ko, king ganap, akapya dyan, inge ganaganang sala ko. Manali kong masakit, Ginuko, king alanganggang pakadulom, king uli na mo man, ning mulagang bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong lugod, kaku, ing kapatawaran mo, mangganay tang grasyang ikabye ko, at pamanatili kong sumuyo keka, ang aking oras ning kamatayan ko. Yanasa. Panalangin king Aldoldo kang Santa Monica, itangan po maligayang patulanan dingindu Santa Monica ang asawa ng Patricio at indu ng emunanong doktor at ipaning Santa Iglesia San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon daran mi keka iting nobinaryo ulining pamanimasa miking masikanan mong pamamilatan harapan ng ginutang Diyos karing kalulong mabibingbing ang pongpengan naka mga walaglit ulining kasalanan abinarang kalulungkot ding pakakalulong indong masipit magnasa king pangakabos ding anak da daptan mo sapo king ilang mawibili king kaparangalan akapad ng binaring kayanakan ading katubale nanemela sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatan ing tunay kabyasnan, banting upaya, king pangabyeming mikakasundo, at misasanlub keti, palaraming miyabe-yabe mo naman kayan banwa, anti mo yung pamiyabe bingeni, ikaw ning asamo at anak, at kanita adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. King pong katahimikan, sambit lang talang Henry, rin kaya katamang sariling kapagnasan, buritang labangnan, king pamamilatan ng Santa Monica. Ipamedyo ka banwa, may sambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kiti sulip anti banwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya pa'y sawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, may no kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukya ka,
noon kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induring Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. Ipa, medyo kabanwa, may samba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Babu Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos, sukaya ka. Noon kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. Ipa mi, etyo kabanwa, may samba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos, sukaya ka. Noon kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanang gaya nasa. Pamupos sa panalangin. O mapamakadulong Diyos, tulad na ring malungkot at bering manalig keka. Ampat king pakadulo mo, lingusan mo at pekirandaman ing dakalalwa ng Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na San Agustin. Pagkala mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisami naman sa ing keking kasalanan, at apakirasami naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo. Uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ning Espiritu Santo. Yanasa. Kinukining Ipa, ampon ning anak, ampon ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Ba't kita nga nakapa, kabanalan benintun mo na, mengilag tabing hilisya, ketang tingkalang tumakasira, ikaing uliranda, inganaki kaya sa landa, panalangin mo kesa induminsan amonika, panalangin mo kesa induminsan amonika. Mayapat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakyabetala, karing kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat ng Jefferson Santos at Nelson Enterprise. Birthday Thanksgiving, Franco del Clarin, Liam Raylay Sampang, Machi Likuanan. Special intention, Debbie Ann Maluntag at Dave Clarin. Special intention, Descent of the Holy Spirit, Maverick Leo Sun. Good health, Jenaline Maluntag, Cesar and Jocelyn Maluntag. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad,
Anita Chente, at Lourdes Nukup. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Father Fernando, Monsignor Serapin, Father Conrado, Domingo Senior, Alfredo Senior, Maria Vilma, Josepina, Valentino, Luz, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Santos, Fausto, Candido Jr. Death Anniversary, Reynaldo, Benito 40 Days, Brigida, Ronaldo at Aleli. Makiabetampo king dalita pamuklat. Alena pari, alena hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewanis, usana ningyatu, man kaya munye, na napapatutu. Kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Salamin yatu at kayang asin, yaing kayausan, yaing dikilan. Pari, balena hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busangan inyatu, man kaya muli, Kilagyuning impampo ning anak, ang po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, nating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka, Antimuring. maya payabak kay kaingan Maya po. payabak ko. Webis po ngayon, at doon kay katang malapatro, niya, ini pong istola na yung kanako pa sinulod. Bang sundo taming kay katang pamaniga po, ang manyawad sa king hapong Ginoo, bang mayampat na ining pandemya, king panalangin na ning kakatang malapatron Santa Monica. Nya batang maging karapat dapat ganap ngayon kaniting kapag masusyan, amin ang talapamod pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikayong ukom ding sablang tao, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo ikayong mitatag king bayong kasunduan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo ikayong babye karing kalam a kailangan ding tutuburan mong manaral king maya pabalita, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu at king pangapatawa daring kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, birian mong maging sakramento na ng kaligtasan, ding sablang balayan, ing kay iglesia. Lalo misanang sabik panandaman, ingaws magobra para king kaligtasan, ding sablang tao. Ang kaking agawa mo king ang metong mong balayan. Agyagan mo sa puso, ring sabla mong pinili, banason during magligtas ng obrang Kristo, no karinman, at anggaman king kapupusan ng yato. Itinganadwan mi, kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating Banal Espiritu,
Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kapatad, eko miras antimo ing pangaras daring Israelita, king meto nga bundok, nung nukarin ating aping may kakaluko, maragul akaralumduman, at angin na masikan, matning tsup niyaning trompeta, at siwalang magsalita. Kanitang dimdamdering Israelita ing siwalang ito, penigapurang enalasadamdam meto pang amano na. Tune makapangilabot itang karelang atangalan, inya pati na Moses asabi na, gagalgal ko king takot. Dapat ikayo ikwayong miras king bundok na ning Sion, at king syudad ning Diyos amabie, ing maligayang Jerusalem, kambering mabilang-bilang ang anghel na. Miras kayo king masayarang pamitipon, ding bibilang ng panganin ning Diyos, ang makasulat alagyo karin banwa. Miras kayo king Diyos aukum daring sablang tao, at miras kayo karing espiritu daring taong banal, aganap ng mipabanalan. Miras kayo kang Jesus amitatag king bayong kasunduan, at miras kayo king dayang mipisik, ang mga kong mas mayap abage, maygit ketang daya ng Abel. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. O Diyos, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. O Dios, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. Ing Ginoo sakdalya dangalan, inya karapat dapat yang purian, karin ketang keyang syudad, ketang bundok abanal, ing bundok na ning Diyos, ya ing Sion, mata siya, masanting yang lalawan. O Dios, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. Ya ing syudad abandi ning aring marangal, at ababyeto laking meto sikluban. Busal daring kayang pader, in Diyos kayang pisyag, king ligtas siya, ing nino paman. O Dios, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. Iting de pataning Diyos, kaya kaming tengalan, king syudad ning Diyos, ing ginong mayupaya, tutu kapilanman, king syudad yang magluwalo. O Dios, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. O Diyos, kilob ning banal mong templo, kaya kaming pibule-bulayan, ing maragul alugod mo. Nuka rin man pupuryanda ka ring tao, at pakibalwan king mabilog ayato. Mit mong katuliran, ing pamanibala mo. O Dios, king templo mo, pibule-bulayan mi ing lugod mo. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, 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 oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Sunlag ko king yato, ang timoring batuin ababye sa laking banwa, ang pangananye king amanong babyebye. Hallelujah, oh hallelujah, oh
tabi kay kayo, at kay kanti mo rin. pamamasaking may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kay ka, o Ginoo. King panahon na ito, inaos ng Jesus ding 12 at tiburan ng tidwa-tidwa, dininan ng upayang makapadwal ka ring mga roka espiritu at saka no penabilinan nga na eko magdalang nanuman king kekong pamaglakbe subali mo king meto nga tukod ni pamangan ni balutan ni kwalta ka ring bulsayo ni piblasan eko magdala dapat magsandalyas kayo nga napakarela isano pa mang bale ing kekong pipaglayunan karin ko manatili ang aking paglakoyo king balen ay ta. Nung era ko buring tanggapan o pakiramdaman king meto nga lugal, makoko ka rin. At ipagpagyo ing alikabok karing betisyo, anting tutul laban karela. May kola ring 12 at penaral da karing tao, ing sukat lang sumisi at painggulot karing karelang kasalanan. Pepalulando ring dakala demonyo karing taong alip ng dareti at kiskusan dong laro at pepakayap ding dakala taong ating sakit. Ing mayap ng balita ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Gandang morning. Good morning po. Ito pong binasa natin ngayon ay ito yung OJT, no? Binibilang kong OJT na mga alagad ng Panginoon. Yung pinadala niya na wala siya, sila-sila lang, no? Para mag-practice ng kanilang mga natutunan na sa Panginoon. No? Ang ginagawa ng Panginoon ay kanila rin gawin. No? At sa pong kapansin-pansin dito sa OJT nila, no? Yung training nila, walang pinadala ang Panginoon. Walang pagkain, ni balutan, ni pera sa bulsa, ni extra damit. Ang dala lang dapat daw nila ay isang tungkod at saka magsandalyas sila. Paano kaya silang nabuhay? No? Kung ilang araw sila sa OJT, no? Kung wala silang baon. No? Actually po, doon sa Grand Commission, yung sa General Grand Commission, yung after the resurrection, wala nang instruction ng Panginoon sa mga lagad niya. Yung pumunta kayo sa buong mundo, ipangaral yung mabuting balita, at lahat ng maniwala, binyagan niyo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Hindi na niya sinabing, huwag kayong magdala ng anuman. Pera sa bulsa, etc. Pero dito sa OJT, mayroong ganyan. Pero ganun pa man, paano kaya yung mga unang apostol, nung unang mangaral? Wala nga ba silang laman ng bulsa nila? Walang baon? Pero ang simbahan po, silang unang nanguna sa simbahan. At ngayon, tignan niyo ang simbahan. Ang malaking kung baga, institusyon. Kung bibilang natin isang institusyon. Siguro ang punto po rito, hindi naman sa hindi magdala ng anuman, kundi ito'y hamon, no? Ito po'y hamon sa mga dadatnan nila, hamon sa kanilang kabaitan, sa kanilang generosity and hospitality. Kasi kung sila'y tatanggap ng biyaya, ng salita ng Diyos, how are they going to respond sa pagtanggap nila ng biyaya? Ngayon, tumanggap sila, ano kayang maging ibubunga nito? Kaya ito po'y isang hamon na kung
tunay nilang tinanggap ang salita ng Diyos, ang conclusion lang dyan they will become generous, kind, hospitable. Kasi tumanggap sila ng biyaya, ang magiging bunga niyan, mas magiging babait sila. Kaya ito po'y hamon sa mga tunay na tumatanggap ng salita ng Diyos. Kasi ang dapat ibunga niyan, we become more generous and kind. At ganyan naman po yung binubunga, di ba? Sa mga generous people sa simbahan, kaya sila'y mapagbigay. Kasi para sa kanila, patuloy silang tumatanggap ng biyaya sa Diyos. Yung mga mulat na sila'y hindi pinababayaan ng Diyos, at ang kanyang salita ay tunay nagbibigay buhay sa kanila, kaya they are so generous to the church. Sa amin po mga pare, ang daming mababait. Kasi para sa kanila, the more they give, the more they receive. Pero yung una doon kaya nagbibigay because they receive. Salamat po sa panalangin niyo, Father. Gumaling ako. At alam niyo, we remember today Father Fernando Suarez, a good friend of mine. Death anniversary niya ngayon. Lukas ng Paldas. Yung mga mababait sa kanya ay yung mga gumaling. Kaya pati kami mga kapatid niyang pare, nabahaginan. Kasi sa tuwing may pagtitipon, dapat po ngayon National Tennis Tournament namin. Siya ang nangunguna. Kaya lang pandemic. Pero kahit siya'y pumanaw na, yun pong mga mapagmahal sa kanya, tumanggap po kami ng text ngayon. Because of pandemic, di natin tutuloy ang ating National Tennis Tournament. Pero hopefully next year. Yun pong mga mapagmahal sa kanya na tumanggap ng pagkagalingan, ipagpapatuloy nila ito. Sila po yung mga gumagastos sa mga ganyan pagtitipon namin. At ito nga, no? So ang Panginoon, naniniwala sa mabuting ibubunga ng kanyang salita through His apostles. The generosity and kindness. At ang pangalawa po rito sa side ng mga apostol, yung ganap na pagtitiwala that God will provide. Na hindi sila pababayaan. Na huwag nilang isipin at problemahin ang kakainin at susuot na damit o gagastusin. Kasi ang Diyos na nagsugo sa kanila ay siyang mamamahala sa kanilang mga basic at important needs. God will provide. At siguro, kaya po lumaking ganyan ang simbahan because God provides for the needs of the church. At alam niyo po, lately, 2 days pa lang yata, tumanggap kami ng bagong circular letter from our Archbishop. At yung CBCP, during this pandemic, dinidiin muli sa simbahan, tanggalin ang arancel. Yung arancel system. Alam niyo po yung arancel system? Kasi sa atin po, sa Katoliko, ang ating pagsuporta sa simbahan ay hindi yung kusang pagbibigay ng tulong. Kundi pag magpapabinyag ka, sisingilin ka ng ganyan, 100 pesos plus ganyan. Pag magpapakasal ka, sisingilin ka ng yung, halimbawa, 5,000. Kung may choir, 6,000. Ganyan. Kung magpapa-intention ka sa misa, magbibigay ng 100 pesos. Ganyan. Ganyan. Arancel system po yan. Ganyan po sistema ng simbahan for a long time. Kung paano nag-develop yan, hindi ko na alam ang history. Pero for a long time, dito po sa Pilipinas, iyan ang sistema natin to support the church. Kaya tuloy tayo po'y pinaparatangan na tayong Katoliko, tinitinda natin yung mga sakramento. At binabayaran natin ang mga sakramento. Kaya ganoon. Yun naman pong ibang mga humiwalay sa ating mga sekta. Sa kanila, hindi ganyan. Hindi binabayaran ang mga services. But they give 10% of their income.
10% of their income. Kayo po ba, nagbigay na kayo ng 10% ng inyong kinikita sa simbahan? Hello? Kayo po dito, may nagbigay na ba ng 10%? Halimbawa, ang sweldo nyo ay 5,000 naman. Dapat monthly, bigay nyo yung 10% na yan sa simbahan. Magkano ba yung 10% ng magkanya kanta? 500. Sa binyag lang, 100 pesos, di pa maibigay-bigay. Minsanan lang. Diba? Diba, ang laki ng kikitain na simbahan. Kung 10%, magbibigay lahat ng 10%, kumpara doon sa arancel, na once in a blue moon lang na magpapabinyag, magpapakasal, baka doon lang magbibigay yan sa kanyang lifetime. Tapos na wala na. Kasi hindi na magsisimba eh. Makikita mo na lang yan pag magpapabinyag ulit. At the next time na makikita mo, ililibing na siya. Yan po yung sistema ng simbahan. Pero ngayon po, kahit na ganyan ang sistema, isang hamon mula sa CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, tatanggalin niyang arancel na yan. Ibig sabihin, magpapabinyag ka, diretso ka lang. Magpapakasal ka, diretso ka lang magpa-schedule. Intention ka sa misa, sige, intention all you can, buffet. Hindi ka na magbibigay. Kasi libre naman yan. Pero yung cuts po dyan, yan ay isang hamon. How generous and kind are the Catholics? Will they be able to take care to support their church? O mababangkrap ang simbahan na ngayong pandemic kung tatanggalin yung arancel system. Sa atin po dito sa parokya, tatanggalin yan. Ano kayang itsura ng simbahan natin? Pero yan po'y ulit, kung ipapatupad yan, kasi mayroon talagang push na ipapatupad. Basta't ako po, para sa akin bilang pare, para sa akin, malinaw sa akin, ang papel ko'y paglingkuran ng simbahan. Magmisa, mangasal, maminyag, punta ng mga may sakit. Yung aking ikakabuhay, yan ang tungkulin nyo. Kung paano ka mabubuhay, yan ang responsibilidad ninyo. Kaya ako po, gagawin ko yung responsibilidad ko. Tapos nun, tungkulin nyo na kung paano nyo ko bubuhayin. Kung nagkasakit ako, bahala kayo. Parang ganyan. Pero ako po, yun ang papel ko. I have to do my duty. Kaya ito pong hinihimok ng ating mga obispo. Actually po, sabi, in the service of the poor people. Kasi silang nahihirapan. Dapat talaga naman, wala sila man ang madideprive ng sakramento, ng salita ng Diyos. Kasi ito'y para sa lahat. Pero again, the catch is, kahit tatanggalin yan, ang hamon po sa mga Katoliko ngayon, will they be generous and kind to support the church? Kung talagang tumimo sa kanilang puso, nanalitay na sa kanilang dugo ang salita ng Diyos, ako po, mas nakikita ko, mas lalago ang simbahan. Pero again, sa parte naman po namin, that is a test of faith. No, kasi normally po tayo nililigtas ang ating leeg. Di ba? Pinoprotektahan ang ating sarili. Sino bang gustong mahirapan? Kasi kung titignan ng ganyan, parang malabo. Parang ang hirap-hirap. But then, yun nga, yung ganyan, it is a test of our faith that God
will provide. Na ang Diyos ay hindi niya pababayaan ang kanyang mga lingkod. Well, for now, ano kayang mangyayari? So kayo po, it would be a test of your generosity and kindness. Sa amin, a test of our faith that God will provide. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat, na binabahagi na ng Diyos ang kanyang banal na salita para tayo mabuhay na mapayapa at masaya. Sa ating panalangin, sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Para ka ring sablang galamening Santa Iglesia, maging tapatlasana king banal na Espiritu, at maging karapat dapat mayaos alagad ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Para king hustisya at lugod Kristiyano, king pamaglualo king karapatan ng tao, alang nino man sanang mipwera, king kapamisana ning ketawan, pauli na ning lahi, kule o kasalpantayanan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Para ka ring papakit sama, laban kay katamo, mabiyasa ta sanang manalangin para karela, at arap tanan talang mayap, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Para ka ring atsuking kay katamong komunidad katoliko, akit desa na kay katamo, ing tunay ng larawan Kristo, at kapamilataniti, mayagyag lang makiyanib king Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ingaklis mi. Ngayon po, aduan taming sarili tang kapagnasan. O mapamakalulong Diyos, nasa aming maging sakramento ng kaligtasan, ding sablang bansa, ingke kang Iglesia. Ikesana ating galamin ng Santa Iglesia, matindiming panandaman at mitmong kaya panalugming pakibatan, ingke kaming katungkulan bilang Kristiyano. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya ka rin ngayon. Darala
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, ing pamaylasan at kamatayan Kristong kekang anak, pigtagumpen ing kekang kaligtasan para king mabilog ayato. Mananasanang ding panalangin at ayin ing kekang iglesia, mirasla arapan mo at maging kadugod-dugod la king kekang panimanman. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kekang timurin. yat nayo rin puso yo. Makayat nano king gino. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Dalangan ming meto yato, akekang babayot parangalan, kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryanda kat pasalamatan, ding balayan akekang binukod, ading banala parating kekang kayantabe. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapuryan keka. Banal, banal, banalya ing gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa at ingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyuning gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at te pasalamat siya kekap. Pira sunod binyene karing kayong disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiing kanakong katawan amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ng bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kikait para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyan ng anak mo, darami kaya kay ting tinape, ing biyating kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapamabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainaban at maninayang sabing niya, lalo yung talasuyo mong Father Fernando, kambe ng Alfredo Solis, Alfredo Senior, ading alo pang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanghanga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panabun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin talapangabos at mibog ibala ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami ayat banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya Kami ing kayarian mo, nipamintuan ing lub mo, ketis sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyemo kaya kami, king aldo ngeni, nampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Mga emo kaya paisaw kintokso, nunay ikabos mo kami, kinsablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kay kayarian at ing kayumpayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantian ing kaya kang iglesia. At pamayapan, mayempon bilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya timurin. Iyan pang tayo pingwaganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, nandamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Karen po kaya bebing sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyan ning dapat ning espiritual apama kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong luguhod, at yachat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at king kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapod ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at tinggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kami, grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kami, miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan, at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayong lub, at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilya ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Mo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya, at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios,
induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, papagbanalan mo kaya sana, kapamilatan ng ikarisyang, pakirakayan mi king kekang dulang. Kapamilatan ng sakramento, ning kekang iglesia, tanggapan dasaring sablang tao, ing kaligtasan, ay natad ning kekang anak, kapamilatan ng kayang pamaylasat, kamatayan king krus, uling ginuya, manggaman king alanganga. Amen. Tinginu, mantabi kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu. Amen. Mayari ni kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Salamat, Maya Poras. Kaya nga, magandang araw. Marami pong salamat. Ingat kayo po rin. Kaya kayong face mask at face shield.